Bwskangni kerong kokchapmungni chongmari tei sal dwgliya tei talsa talnwini yagulono chongmari khlaijaknai. Aboni swkangno tabuk kokpirmung eba awaimungo bwskango akhokjak tabuk Tipra Motha salbrumno kwrwng kwrwng phaio Tipra Mothani dal bidal samung bwtang khlaijagwi tongo. Abo haikheno tini Kraksalo South District Santir Bazar Kathalia o Tipra Mothani salsani panda khlaijakha, aro manjakha Tipra Mothani 49 Saboroni MDC Hongsu Kumar Tripura khobwi kubun juda juda adongrok. Ani bwskango jara kok sajak, ani o Santir Bazar je Kathalia elakani chini Tipra Mothani somosto netritworok, TWF, YTF, block sabhapati, district president, political district ni president, oro phaiwi manjak phaijak chini most senior Tiprasarokni neta, dirghodin Tripura sorkarni deputy speaker ebong BJP ni wngwi bo netritwo sara Tripura rajyoni pradesh soh sabhapati ebong o Santir Bazar ni je block chairman ani je sir Gori Shankar Reang, oro phai manjak phaijak bibhinno department ni jara education theke shuru kore, shuru khaiwi bibhinno netritwo rok, bishesh khaiwi chini otithi, chini oro phai manjak phaijak je Film Rai Moi Tamjani, Manipur theke, Manipur se aya, main unko naman karta hu. Tini oro bo phai manjak phainani, phaimani bagwi. Ang nini tini norokno sanani muchungo takhurok. Tipra Motha Party kono ekta political party ya. Ei je kok saka hinkhe apnara proshno korte pare je Tipra Motha political party jodi na hoye thake, tahole keno election-er protidwondita korben? Apnara nischoi janen, ভারতবর্ষের গণতন্ত্রের সংবিধান, আমাদের পূর্ব বক্তা যেটা আমার আগে যারা আলোচনা করেছেন, ওনারা বিস্তারিতভাবে A থেকে Z category পর্যন্ত আপনাদের সামনে বিস্তারিতভাবে আলোচনা করেছেন।